Ástúr, kosningabarátta þín, hún hefur verið já, fjörleg til þess að þú fylgir sér kannski ekki mikið. Þetta er, þú ert engin nýgræðingur í forseta frambúði. Hvernig leggjast þessar kosningar, þessi barátta í þig meða við fyrri reynsluði? Ég get nú ekki orða bundist þegar að sá sem að þið kynni sem mælist hæst í könnunum segir ekki sannleikanum sitt frambúð vegna þess að hann nefndi hérna sérstaklega að það hefur komið Facebook síða sem var skorað á hann. Það var gert með keyptum auglýsingum. Hann hlýtur að vita það. Það voru keyptar auglýsingar, þetta var ekki sjálfsprottið. Svo er komin þessi kosningavél og bak við hana stendur, kosningastjórinn er fyrrverandi fréttamaður hérna á RÚV og sá sem er umboðsmaður hans hjá kjörstjórnum er lögmaður bandarískra vogunarsjóða. Og ég held að það þurfi nú bara að leggja spilin á borðið þessi maður og gera hreint fyrir sínum dyrum því að það er náttúrulega ekki gott ef að þjóðin kýs einhvern úlf í sauðageru inn á Bessastaði. Mér finnst það náttúrulega bara, þetta þurfi bara að koma allt upp á yfirborðið. Við vitum að það er verið að segja ósatt. Guðni, viltu svara þessu? Umboðsmaður minn heitir Þorgerður Anna Arnardóttir og er kennari. Framkvæmdastjóri Friðjón Friðjónsson, hann hefur ekki verið fréttamaður hér, það krakkar. Hann er aðstoðmaður Bjarna Benediktssonar, svo ertu að gleyma að segja frá honum Pétri Erni Sverrissyni. Lögmanni sem að sjálfur hitti þegar hann var að leggja fram fyrir því lista hjá kjörstjórnum. Þetta er sá maður sem hefur verið að vinna fyrir bandaríska vogunarsjóði til að finna út með klækjum hvernig hann getur tekið sér flesta mörg hundru milljarðana hérna út úr landinu, út úr föllnu bönkunum. Bara rétt aðeins af því að ég veit að ég og Sigríður erum forvitin hvaða fyrirverandi fréttamaður er það sem var starfsmaður. Það er hérna Magnús Lyngdal Magnússon, hann er ekki framkvæmdastjóri. Hann er kosningastjóri, hann starfar í frambóðinu. Hann kann náttúrulega alla klæki hvernig hann smyglar manni hérna inn hjá okkur og býr til svona umfjöllun og þessi umfjöllun öll saman. Við skulum taka bara til dæmis háskólan, það var fyrirlestur þar. Ég fékk hérna heimsþekktan mann í friðamálum og það var gert að skilir það nafn mitt mætti hvergi koma nálægt þessum fyrirlestri, hvorki kynningum, ég mætti ekki koma fram þarna. Er þetta eitt stórt samsæri, sérðu þetta þannig? Ég sé þetta bara mjög alvarlegt mál ef það er verið að spila svona með forsetakosningar í lýðræðisríki, það er bara ekki hægt. Og eins og þessi úrdráttur ykkar röð frambjóðanda, það er nú myndband á netinu sem gengur á þetta eins og til dæmis á forsetakosningar.is sem fólk getur séð það bara hvernig staðið að þessu og þetta er bara ekki til fyrirmyndar. Og við getum aldrei átt gott lýðræði eða tekið mál í þjóðaratkvæðagreiðslu eða er að valsa með skoðanir fólk svona eins og þykir. Þið eru hér í gær með stjórnmálafræðing. Ástu, má ekki bjóða þér að ræða sjálfa þig? Fyrir ekki umlega mér að klára. Þið komið með stjórnmálafræðing í gær sem að segja raunlega við fólk ef þið ekki kjósið turnan okkar, þá er það að kasta atkvæðin ykkur á glæ. Og þetta er fyrsta útsendingi, þetta gerist daginn áður en við mætum hér í útsendingi. Viltu ekki tala þín stefnumál? Jú, mitt stefnumál er það að virkja Bessastaði til friðamála. Og hér er nú maður sem að ég hef deilt mikið á í gegnum árin. Hann er ekki úlfur í sauðagjöru, hann er bara úlfur, skilur. Þannig að hann er ekki í sauðagjöru þarna, bara heiðalegur úlfur að þýleiti, en hann er náttúrulega algjörlega óhæfur til gegn embættinu. Sko, ég ætlaði bara að draga hérna bréf, ég fann þetta bara skjölu sem utanríkisráðuneytið var að birta á netinu og þar er bréf frá 17. september 2001, það sé ég vara við afleiðingum af þessum hernaðaraðgerðum. Við verðum að leyfa Davíð að svara þessum ásökunum. Og annar bréf hérna 17. september 2002 og ég segi þessum bréfum alveg beinum orðum að þetta muni leiða til mikilla aukninga hryðjuverka, blóðugra styrjaldar til margra ára. Ég spái nákvæmlega þessum bréfum það sem gerist. Ef þú verður forseti, mun þú beita þér gegn því að stjórnarskráni verði breytt? Ástór. Ég myndi standa með því að stjórnarskráin verði uppfærð í nútíma horf en það sem mér finnst mikilvægast er að við förum eftir stjórnarskráin. Þessi spurning er svona, ef þú verður forseti, mun þú vísa lagafrumvörpum til þjóðaratkvæðagreiðslu ef tiltekinn fjöldi kjósenda óskar þess, jafnvel þó að þú kunnir að vera sammála þessum lögum, Ástór? Hvort að ég myndi vísa mál í þjóðaratkvæðagreiðslu, ég hef marg sagt það, en það er eitt mál sem ég bara veki athygli á sem að er spurning hvort að þarf ekki að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu akkurat núna, það er útlendingalögin, þegar í þeim er kveðið á að það sé skylda að leggja til húsnæði og framfæslu
Leif mér að klára. Húsnæði framfærslu til útlendinga sem koma hérna. Raunverulega er það ekkert skilyrt í frumvarpinu eða lögunum sem eru komin núna til forsetans til undirritunar og ég ætla bara að minna á það að það er fullt af fólki hérna í landinu sem er að berjast í bökkum og hefur ekki aðgang að heilbrigðisþjónustu á þess að eiga peninga fyrir henni, ekki aðgang að húsnæði og ekki lágmarks framfærslu og hvernig getum við ætlað að samþykja það að fólk sem flytur hingað inn til landsins fái þetta bara automatískt frá ríkinu meðan að Íslendingar hafi ekki þessi sömu réttindi. Svona mismunum finnst mér ekki í lagi og ég myndi sér forseti núna fara fram til ykkar og leggja til við þjóðina að skoða þetta og hugsa að koma undir. Við ætlum að ræða núna forsetan sem sameiningartákn og leiðtoga. Það eru flestir sammál um það að forsetaembættið, að forsetin þurfa að vera bæði sameiningartákn og líka leiðtogi þjóðarinnar. Það er kannski erfitt að skilgreina hvað í því felst. Forsetin á að vera leiðtogi, en það eru ekki allir sammál um það hvernig leiðtogi hann eigi að vera. Það er náttúrulega ljóst að þú ekki engið erinda bandarinska hergagnarframleiðenda og sem forseti þá er náttúrulega stór hætt á því að þú myndir leiða þessa þjóðin í styrjöld. Það er að byggjast upp styrjöld í Evrópu. Og það verður að reyna að draga Íslendinga inn í þetta og opna hérna herstöð, draga NATO inn í þetta. Afleiðingar því sem þú gerði síðast er 1,3 miljón manns hefur verið drepið. Og það er ekkert annað. 1,3 miljón, þetta skýrsla síðan í fyrra. Og bara síðan í fyrra, já. Já. Hvað finnst þér það? Ég ætla ekki að tala þessum nótum góðu. Þú vilt ekki tala þetta? Nei. Ástór, þú hefur boðað frið í 2 áratugi. Það er hugsjón sem margir geta sameinast Hvers vegna fylgir fólk sér ekki þig? Já, þetta er mjög merkileg spurning að það er yfir 93% af fólki sem að var á móti aðild Íslands að styrjöldinu Írak eða pólitískum stuðningi Íslands við styrjöldinu Írak. Og ég held að það sé komið líka núna með þessu sem er að gerast í Evrópu að þá eru svona flestir Íslendinga farnir að sjá í gegnum áróðusvéluna frá Bandaríkjunum, hvernig að þeir hafa dreift yfir okkur sínum áróðri herna, það er búið að fara inn í hvert landi og fætur öðru Írak, Líbíu, Sýrland og það flæða yfir okkur flóttamennirnir. Nú tala menn að það geti brotist út borgarastyrjöld í Evrópu sem afleiðing af þessu. En nú hefur þú talað fyrir friði, af hverju sapnast fólk ekki í kringum þig? Og menn er að tala það að það sé að myndast styrjöld, jafnvel við Rússa, það hefur ekki sést eins mikil hernaruppbygging, nálægt landamæri Rússlands, eins og síðan 1941. Og ég held að fólk þurfi að átta sig á því sem að er að gerast núna, hvort að næra að gera það á þessum 3 vikum fyrir kosningar. Ein af ástæðunum fyrir því að fólk hefur ekki kannski átta sig er það að þið hjá ríkisfjölmiðlunum hafið alls ekki gengið fram með góðu fordæmi og til dæmis talið skoðanakannanir og flokkið frambjóðendur niður áður en að fyrstu útsendingarnar hefjast. Ætlar þú ekki meira valdi með það? Ég hef til dæmis, þetta er fyrsta aðkomu mín í þátt og þetta er margir frambjóðendur og fáa mínútur og þeir eru síðan. Þú hefur farið í fjölmarga útvarstætti hér í þessu húsi. Þú hefur farið í bæði speilin, þú hefur farið í morgunútvarpið. Ég er að tala í sjón Ástu. Já, ég er ekkert að tala bara um mig. Þú varst líka með myndband sem þú sýndir í sjónvarpi allra landsmanna bara í gærkvöld síðan. Já, það er annar frambjóðandi hérna sem hefur tekið undir. En þú fær sömu umfjöllum og allir aðrir frambjóðandir í þessu kosningasjónvarpi. Já, ég er bara að tala um það. Að það er ekki byrjaðar þessar útsendingar sem hefur þurft að vera til að kynna frambóðin. Og ég hefur deilt á eins og í speglinum, þar fór hálfur tíminn í að tala um einhverja skoðanakannanir, sumar 12 ára gamlar. Í stað þess að tala um málefnin. Og þetta er eitthvað sem að þið þurfi að skoða ef við eigum eiga lýðræði á Íslandi í framtíðinni og ef við eigum að geta þróað okkur inn í beint lýðræði eins og flestir eru sammálum að gera. Því að hvar er beint lýðræði ef að fjölmiðla geta farið út og suður með þau málefni sem eru til umræðu? Eins og því reyndu að gera á það. Þetta er góð ábending. Ég var að benda á þetta með útlendingalögin sem voru samþykkt í fyrrinótt á Alþingi. Þetta er eitthvað sem fólk á að skoða. Það er þar verið að mismuna fólki. Takk fyrir þetta ástofnum. Það er vettvangur fyrir alla umræðu og þetta er ekki vettvangurum fyrir umræðu um útlendingalögin. Íslendingar að sitja við sama borð og útlendingar í landi. Við þurfum að áforsetja að útiloka fyrirfram að hitta þjóðarleiðtoga ríkja sem eru sökuð um mannréttindabrot af samtökum eins og Human Rights Watch til dæmis. Ástór.
Nei, alls ekki, það má náttúrulega ekki útiloka ræða við neitt, að það er alveg undirstöðan undir friði á jörðinu að við ræðum saman eins og ein fjölskylda. Mannfólki er bara ein fjölskylda og mátt okkur á því. Alþingiskosningar í haust verða ekki nema forsætisráðherra leggi fram beiðni þingrof til forseta. Það liggur fyrir að formaður Framsóknarflokksins og hluti þingflokks er andvígur kosningum í haust þótt forsætisráðherrann sé þeim hlynntur. Til að spyrja já eða nei, munt þú samþykkja þingrofsbeiðni frá forsætisráðherra í haust undir þessum kringumstæðum? Ástór? Já, ég myndi samþykkja slíka þingrofsbeiðni en ef hún kæmi ekki og eins og við búir að lofa þá myndi ég boða til kaffibóss á Bessastöðum stjórnmálaleiðtogana og reyna að ná samningi það að halda friðin í þjóðfélaginu með því að standa við orsinn. Hvað finnst frambjóðendum að leggja niður forsetaembættið? Nei, mér finnst að það væri mistök að leggja niður forsetaembættið því ég lít svo á að það óvirkjaður kraftur í forsetaembættinu. Það má virkja embættið með áhrifamætti sínum og laða hérna heim starfsemi tengdu friðamálum og slíku. Og þetta eru þjóðarverðmæti sem til að hægt sé að skapa minnst 600 milljarðar ári. Þetta væri svona eins og að skrúfa fyrir Gullfoss. Nú langar mig til að fara í svolítið annan gír, tala Ísland og umheiminn. Ólafur Ragnar Grímsson sagði hér í þætti forsetaembættið í gær að forsetinn geti ekki lengur leift sér að sitja heima á Bessastöðum. Krafa nútímans væri sú að forsetinn, hann fer heiminn, hann talar máli Íslands á alþjóðavettvangi, sé andlit þjóðarinnar út á við. Ástór, þú ert nú kannski svona alþjóðasinnaðastur af þessum frambjóðundum hérna. Þú hefur talað mjög mikið það, þitt aðal stefnumál, eða eitt af þeim að höfuðstöðar Sameinuðu þjóðanna verði á Íslandi. Baráttan þín snýst mjög þessi alþjóðamál. Hefurðu áhuga á hlutverki forsetans á Íslandi? Já, en ég held að það er verið mjög dýr forseti sem ætla að sitja bara á Bessastöðum með köttin sinn og skrifa ykkur að bækur til dæmis. Það var nefnt hérna að það væri ódýrar að vera í útlöndum. Ég ætla náttúrulega að byggja hérna upp atvinnuveg. Ég fer í þetta með þeim huga að þetta verður ströng og mikil vinna. Og þar með er ég að tala að laða til landsins, starfsemi, byrja á til dæmis friðarfundum, það við getum byrjað á að halda þetta í hörpunni, í ástandunum sem núna, leiða saman til dæmis samtum Júkraníudeilana, reyna að leysa úr henni, fá þessa aðila hinga heim, samband við þá deilu sem er að núna brjótast út milli Bandaríkjanna og Rússa, reyna að afstýra þessu og síðan byggja upp, ég sé fyrir mér landið milli Hafnarfjarðar og Keflavíkurflugvallar sem í framtíðinni, sem land Sameinuðu þjóðanna, sem mun rísa upp byggingar með eins og allsherjarþinginu, friðargæslunni og svona stjórnstöð friðamál í heiminum og þetta held ég að geta orðið okkar stærsti atvinnuvegur. Við þurfum átt okkur á því að þyrfti ekki nema eitt, tvö, mestalagi þrjú hryðjuverk akkvart flugumferð í Evrópu til þess að ferðamannaiðnaður sem er orðin okkar stærsti atvinnu getur hrunið á einni nóttu. Og við þurfum að fá eitthvað á móti því annars verður hérna bara hrikalegt ástand í efnahagsmálum ef þetta myndi gerast. Þetta myndi gerast mjög hratt ef þetta gerist. Og þetta getur gerst þess vegna á næstum mánuðum. Rétt aðeins bara undir þetta að þetta geti gerst. Já, rétt aðeins til þess að fá svar við spurningunni þín sín á hlutverk forsetans hér innanlands, inn á við, gagnvart íslensku. Ég vil að forsetin sé öryggisventill á Bessastöðum. Ég vil að hann stuðli að þjóðaratkvæðagreiðslum þegar að það þarf og ég var að nefna hérna mál lög frá Alþingi sem voru samþykkt í fyrrinótt sem að ég tel full ástæða til að þjóðin skoði og þar er ég að tala það eigi að vera jafnrétti milli, þá ekki skipta máli hvort út útlendingur eða Íslendingur og það var sama aðgengi að húsnæði og framfærslu og slíku. Takk fyrir það. Ég má bæta aðeins við hjá þeir bara örlítið að sko mitt annað stefnumál hefur líka verið það að sé lýðræðis þróun á Íslandi og ég hef með vissar hugmyndur það hvernig við getum gert Alþingi mun skilvirkara í samspili forsetaembættisins og Alþingi. Þannig að, og ég hef talað það að nota til dæmis bankakerfið, hraðbankakerfið, sem kjörklefa í svona meira líðræði kannski svona sem við getum fært okkur nær Sviss, það sem er svona fólkið í landin tökum meiri þátt í stjórnmálunum og ákvarðantökunum og það held ég muni leiða til friðar í samfélaginu. Takk fyrir þetta. Andri, vildið þú bregðast við þessu? Hlutverk forseta gagnvart viðskiptalífinu og íslenskum viðskipta hagsmunum.
á hann að ferðast heiminn með viðskiptamönnum og jafnvel í boði þeirra til að efla viðskiptatengsl. Má ég koma einu inn hérna í sambandi við viðskiptin? Sko, það eitt mál til dæmis sem að ég myndi telja mjög brýnt að forseti myndi beita sér í núna og það þetta viðskiptaþvinganir gagnvart Rússum. Þar eru 5 milljarðar að mér skilst undir hjá heilri starfsgrein hérna. Og í viðskiptabanni sem að orka mjög mikið tvímæli, sem að skoðar bakgrunni hvað er gerst hann í Úkraínu, þú fær nú ekki að fara hann í það hér. En það eru reyndar rússar sem eru að setja innflutningsbann á okkur, er ekki? Já, það er út af refsiaðgerðinu sem Ísland tekur þátt í gagnvart þeim, út af ástandinu í Úkraínu. En svo eru bara komna fram staðreyndir að Bandaríkjum hafa sem sagt, emtil uppreista raunlega inn í Úkraínu gegn löglega kjörnum forsetalandsins og sett í það 5 milljarða bandaríkjadala. Það er 1000 milljarðar íslenska króna. Og þetta var forseti sem vildi ekki ganga til í Evrópusambandi og vildi frekar skoða möguleika samstarfi Rússa og þá var hann bara settur af. Og þetta er, núna eru komna fram það með upplýsingar að nú tímabært fyrir forseta Íslands að beita sér í þessu máli og reyna að leysa það. Vegna þess að þetta kostar okkur alltaf mikið. Þannig að forseti á að blanda sér í viðskiptamál þegar það er svona heila starfsgreinar að ræða. Hvaða spurningu langar þig að spyrja forsetaframbjóðendur? Hvað heldurðu að það sé skemmtilegast við að vera forseti? Já, það nú ekki flóknar en þetta. Við ætlum sem þetta að spyrja ykkur, hvað haldið þið að sé skemmtilegast við það að vera forseti? Þetta er ein spurning fyrir ungu kynslóðinni. Ástór, hvað heldurðu að þú verðir að verði skemmtilegast? Það er að beita sér fyrir því að bæja því myrkri frá sem að er að fara umlíkja okkur í sambandi við styrjaldra ástand, flóttamannastrauminn. Og koma fram með nýja hugmyndafræði, friðar og ljós sem að getur leitt okkur inn í betri og bjartari tími í framtíðinni.